Okay, mga tugang beltada po kita sa tuyang programa. Ini man programa sa inyong pag-ilibalig di sa programang ining pang-edukasyon at pang-kabuhayan. Hatod sendok ng Extension Management Division, si Professor Seth De Matera. Sin pag-ilibatang sa tuyang matibay, energetic, mahigos na guest. Iyo po si Professor Benedicta Balilo. Yan. Sir, welta po kita sir sa programa. Kaso bago kita nag-commercial, may pigtataram kang gusto mong isabi. Ngunyan, sige daw. Yes sir, sabi ko nga ni po ka subago, magayunon ang mapagal na magayon ang pag-research as in mapagal na masiram. Okay. Rewarding sir, rewarding every time na natatapos kita sa research. And ang kagayunan po sir sa research, nakakadumang ka sa mga places na dahil mo naduduman, mapagal magduman, siyempre, madumang ka sa bulod. Ako madumang kasi ka man dahilan, marauton man. Kayo po talaga may dahilan. Mag-research ko na bago mag-publish. Okay, tama. So, ngunyan po, sa publication, syempre, sa kapagalan na iyan, igwang pikitang pigahapod na ano yan, ang anuman ngaya ang makukuha mo. Aside duman po, sir, sa pagsasabi mong nakakontribute kita sa body of knowledge, na kung saan kita belong duman sa field of specialization ta. Dakulaon pa itong onra. Okay. Dakulaon itong onra na makakontribute ka man duman sa imong area of specialization. Pero ang minsan kay puhan taman ki makareceive. Diba? Kumbaga, ma-recognize man lamang sa pag-aaral. Oo, na makabakal man lamang, makaduman lamang kita sa mall, makabakal man lamang kibagong sapatos, na kasi naraot niya duman sa field. Katutukan. Katutukan. Okay. So, pag ang naka-publish sa BURDJ, ang automatic po yan, siyempre, papaagin po yan sa deliberation. Pero sabi kong automatic, since ang BU siya, kaya automatic na 15,000 po yan. Base kaya ma-publish ako sa aga. Tuloy ko yung aram joke. Sige, sir. So, may 15,000 ka po. Kaya kung makapublish ka ngaya, ang sa sarong taon po, sir, ang target lang kang opisina is 2. Pero nakakalagpas po kita. Nagiging may supplemental, may special issue. Okay. So, puon kang 2018, ang nakakomply kita kang 2 issue, tapos nag-supplemental kita. Same with 2019, 2020, and 2021. So, updated po kita ngunyan. Ngunyan, ang pasalamaton kita sa kuyang team, sa PKMD family, na itong 2 issue po ito, na-out na. May hiling ta na po duman sa BU webpage. Yao na po siya. And may paabot pa pong 3rd issue. 3rd issue, grabe. Mahigos ang team. Mahigos talaga ang team po. So, yan po, sir, ang ito sa BURDJ. So, national, ang 15,000. Pero, sir, ang international, pag nakapublish ka, like for example sa pig-abot ng Scopus. Yan, Scopus. ISI, ang Elsevier, ang Thomson, di ba? 50,000 po yan. International. Sabay. Sige. So 50,000 po yan. Ang iyan po papaagihon iyan sa sarong proseso. So igo po kitang pigaapod na proseso na bago siya mapaduman sa list of awardees, kay puwan pong deliberaran. So kay puwan tang mga dokumentos kayan. So ano dapat ang mga i-attach sa mga documents? Dapat cover kang journal. Tapos kung talagang refereed siya, kung credible ba sa mga nag-review ka yan. So, igwabag yan na pigaapod na proseso o baka tadtod ka yan. Isinabit mo ngunyan, after 3 days, publish na. Aba! Igo po, sir. Igo po, Sir Seth, na pigaapod kitang predatory journal. Yun lang ang trabaho niya, sige lang papublish lang. Sige lang na-accept. Sige lang na-accept. Pagkatapos, madaliun lang po ang pag-publish. 3 to 5 days publish po ang sa imong makangalas. Okay. So, yan po ang saro. Dito man pigtataram na mga araw kayo na ang publisher or mga journal is predatory. So, kayo po hantang adalan. So, yan po. So, 50,000 po duman sa benepisyo sa international. So, sa ino pa po yan, Sir Seth? Iyo ba? Dakulao na po yan na kantidad. So, aside po dyan, is susatuyang pigaapod na ang, siyempre po baga, pag sa society ta, I mean sa field ta,
may pigapod man po bagayan na pignunumrar. Okay. Ang pangaran, importantihon. And duman po na sa site, through citation, namin midbidan kita sa field ta na uni ngaya maray ini. Okay. So di ba po, nakakadagdag pa po ito sa satuyang Prestige. yan. Prestigio kang university. Yan. Okay. Yan po. And kasabay po dyan, Permi, ang university. Kasi po, sir, ang pag nag-publish ka, sa papel mo, nakalaag naman kung saan ka affiliated. Yes, tama. So, automatic po yan. Pag nag-search kang Bicol University, so maiiling po dyan kung sisay sa mga researchers. So, yan po, sir, ang kasubago na gusto kong i-share pa. Kung ano man lamang ang magiging benepisyo pag ika nag-publish. Ayan, sir. Okay. Sir, aramta na sa balaog na guidelines kang pasok, medyo magabat-gabat na ang rekisito, sir, para ka ma-promote. In fact, ako pa baga, sir, bilang presidente kang Bukalfa sa Bukal, ako pang presidente kang Faculty Association, party po ako kang Buufay meetings, Buufay and BU. Kasi ang ano niyan, sir, pag ika-faculty club president ka, Kansarong College, automatic kang member kang board of directors. Yan. So naahiling pa naman. Ang saruluan, sir, sa nahiling mi na medyo magabat, yun na nga niya na maski magpa-promote ka sa sobrang kang instructor, kay panigwa ka na ng extension at least, no? And then pag sa assistant, may research na bako na lang instruction talaga. Sila, anong hiling mo magiging impact ini sa publication ta or sa research output po kang university? Magayuno niyan, sir. Maski nga ni day ko pa nababasa kabilugan so guidelines. Pero anticipated mi naman po ini. Dahil po duman sa naipasar, ay pig-propose po dati ni Sir Najuneda and ni Sir Najuneda itong pigaapod na pong faculty-student collaboration. Okay. So, kung narurumduman ko po kan sa pag-meeting ni President, ang Noli, may instruction siya na ang kumbaga, kay puha na hilingunta itong side kang graduate school. Okay. Kasi kami po, Sir Chef, ang nagdoktoral ako sa TIP, sa Technological Institute of the Philippines, ang igo po kaming dissertation 1, dissertation 2, 3, and 4. Okay. Day ka po makakaduman sa dissertation 2 kung day ka nakapublish. Okay. Iyan po. So, isinare ko po ini kay Sir Noli and isinare niya man sa ang graduate school. And I don't know kung iyon naman po ang mangyayari na maluwas. Sir, nadangog ko, sir, iyon na sa ibang mga universities na kaypuhan may ma-publish ka bago ka kang dissertation na or thesis niya. Okay. So, iyan po ang pigaagapan mi and anticipated mi naman po iyan na ang budget kang opisina kaypuhan magdagdag. And kaypuhan maging aggressive pa kami duman sa linkages and duman sa dapat i-maintain ining cross-ref kasi international visible kita. So, iyan po, sir, ang hihiling mi na bako lang na duha ang magiging target mi sa sarong taon. Yes. Madakol ta kasi maboom. Madakol po ang madakol. Ladagsaong ka mo, sir, ninyo. Sabi nga ni sa kuya ni Sir Press, ang kay puhan da magibo na ki guidelines. Actually, may guidelines na po kita, pero kay puhan i-revisit. Yes. And para maakomodar sa mga iba pa. Yan po, sir, ang yan. Actually, ngunyan day ko pa ma-reparo siya. Pero siguro sa part kang instructor, ang assistant professor, associate, and professor, wala man sigurong problema kung equip kita and ready sa tuyang trabaho na mag-research and mag-publish. So, ako, sir, nahiling ko man kaya. Actually, may inano lang kami naman, irurulang kami naman sa meeting na hindi ko pa pili i-reveal. Pero, ang big-ano mi naman is, tawan ning time ang mga instructor na makakomply. Kasi kung ang i-implement na guidelines, retroactive, mag-retroact, difficile po yan. Medyo dahil mahiro ang mga instructor. Pero, ako ay agree na talagang panahon na po, alam mo, minsan,
ang BU nahihiling kan ibang mga universities na dakulaunon, kita ang breeding ground kan mga matitibay, Yes po. mga matitibay sa nagkarapot ng mga universities man. Oo. Pero nga garo nga bako ka masyadong maano sa research. Pero nahiling ko sabi nga sa istorya mo, ngunyan with this new guidelines, mga requirements siguro mas mainggan niya. Sa inot ba lang talaga sir medyo garo Makakurab. makakurab garo habo mo. Pero pag natanaan mo ng research, maray man pala. Wala ko minsan, sir, ang may na-interview ako, and experience na lang. Yes. Experience na lang, sir. Ang sa primero, abutang iluwas ang satuyang na sinurat, na baka tatod, kaya kung ano ang masabi kang nag-review. Yeah. Di ba? Kaya kumbaga, nasusupog kita, na i-expose ta kung sisay kita. So, sa kuyang experience, kung ano man ang maging resulta kang reviews, i-accept mo, kasi iyan ang nariparo kang external eye. Yes. Or third eye, kumbaga. So iyan po, sir, ang nahihiling ko dyan. Hopefully, ang sa tuyang mga faculty, ang ginigibuman, ang gabos na medyos ni Sir Louie, ang kasamuyang opisina, kambilog na OBPRDE, ang mga medyos posibles kung papaano matatabangan ang sa tuyang mga faculty pag-abot sa publication. Kasi kami, sir, sa PKMD, igo kami pigapod na mentoring. Yo. Pigapod na mentoring. And iyan ang pinakadakulaon na best practice mi man. Yes, tama. Oo. Agree po ako. Kasi may mga, dahil ko po iobos, ang may mga faculty kita na nahihirapan laog sa publication kasi kulang ang idea. Duman kami minalaog. Yes. Through workshop, sir. Through workshop, so nasa 15 and 15 katawo ang per batch, and magayon po naging resulta. Yes, sir. Kadaklan sa inda nakapublish na. Yes, sir. Tama. Ayan. Actually, sir, ako baga, sir, writer ako from the very start of my life. Sagod mo niyan, as surat ako sa national newspaper. Mas madali ka, sir, makaukod, ma-improve ka pag may naghihiling kang gibo mo. Iyo po, sir. Kung ikasalang sa dirin, sinurat mo na publish na dahil lamang, ang pagtubod mo, ay, matibayon ako. Ito pa lang, kang hiniling kaliba, ay, ano man ini? Pero kung sanay ka, tapos so knowledge niya, na-imbibe mo, di mas matibay Mas ka. matibay. Mas takol kang aram. O mas minagrow ka baga. Kaysa habo mong tuyabon. Minsan baga kita, we learn a lot from the comments of other people. Although minsan ang comment medyo makulog. Yes, That's part of growing up. Kay puwan mo, sir, na maging matibay. Yes, tama. Dapat day magaba ang sa imong emosyon. Kaya nga ni, sir, ang external reviewers bako man mga taga-BU. Iyo, tama. Opo. Outside BU. Mataran talaga yan kung gusto nilang itaram. Dahil man bistado sa papel o sa tawo. Pero, sir, dahil man talaga ma-reparo kung sisay sa pig-review na kasi double blind po ang BURDJ. Gusto sabihin po kang double blind, ako, laso reviewer, dahil niya aram kung sisay na papel ito. Tama. So, double blind po. Tama po yan. Ako nga, ini-style ko ini sa bilang teacher. Pag ako, sir, nag-check ng papel, di ko pigirin ang pangalan. Parehas po kita. Saka na lang later on, pag nagkaroon matibayan mo, pag tapos na ako, okay. Kasi ba kita, human as we are. Nahiling mo na sa pangaran. Medyo, kaya ako, kaya sa klase ko, sir, may mga disclaimer tulis ako. Sa klase ko, di ako digdi naghiling kantali. Ang pigiling ko digdi, ang paggamit kantali. Yeah. Tagawos naman ba kita matali? Gawos kita aki din Diyos. Mayumukon, sir, Iyo po, sir. Sir, 54, igual na lang kitang 6 minutes sa tawing pag-ulay-ulay. Sir, anong mga areas ang pigihiling mong mas madaling ma-publish sa research? Mas mabenta, kung baga? Actually, sir, pag inilingta po sa Elsevier, ang nagluwas po sindaki analytics, kung baga. So, kadaklan po duman is nasa lado kang science and technology and engineering. Okay. So, followed by the management, social sciences, mga arog po kayan, and culture, ang education. So, yan po mga areas na yan. Yan po ang duman sa result kang analytics, ang kumbaga top 1, top 2, top 3 arog kayan. So, yan mga areas, sir, ang sa ano. Talaga nahiling ko nga ni ano. Yes po. So, sampayan na pag mag-gloomy na, kusang minatago. Pero sir, alam mo uni po ang saro pang ano ta dyan. Na sana gusto ko ining itao sa imo. Ako bilang sarong para surat, writer. Minsan kaya sir, ang mga research results ta, they napapublicize. I mean, sa journal okay. Pero dahil po nakukuha kang
kang popular media, ano kang newspaper. Yes. Taan mga newspaper, igwanin mga sections na research results. Ngunyan, medyo ang ibang, ang UP halimbawa po, to mention, pirmisin ng yaon dyan, kung ano ang latest nilang discovery, findings nila. Dahil kita nakakalipat tulos duman. Ang sarong rason dyan, sir, haloy mako akang media, ang result, kasi pag ang saro po sa mga elements kang news baga and features is timeliness. Kaya po, sa kung halimbawa, sarong taon nang nakalipas, bago mahihiling kang media ang resulta, napatungan na ito. Dahil na ito po sa talayin ng dahilan para kung luma na siya. Pero sa tuya, sa matakan mga results, bako pa siya luma. Naroon doon mo sir kayo ito, kang na-interview ko ito si Tabangang kay Diyos Tadaina, si Sir Suliman. Okay. Ito ang pinaka-anoan. Pero ang business ko sir na-publish sa national newspaper, itong pag-repopulate kang sinarapan sa buwi. Actually, sir, may Sa naiiling Makuwaw. pa akong sa publication niya sinarapan. Nagrulwas ini sir sa national newspaper. Taka ito kanya sa extension pa ako and at the same time yun ako sa PhilSAR. Medyo, yan ang forte ko sir. So mga technical na ano. Pero sir, anong technology ang naitaota sa community duman? May pig-develop kita na produkto hali sa sinarapan? O ano? Dahil pa man sir, dahil lang. Basta lang, pinatunayan lang na kayang mabuhay kang sinarapan outside Lake Buhi. Magayon. Dito ang ano po sir. Tang sabi baga, ang sinarapan, nabubuhay lang sa Lake Buhi. Oo. Ngunyan, in-experiment kang BU, nagdaraduman, bigbantayan, nagdakol man siya sir. Sa patunayan na talagang pwede. Sir, kinili siya, even kang international newspapers. One time man, interview ko si Director Ronald Juneda, hinapat ko siya kung natataiguan ng butanding sa Dunsol. Oo. In-explain niya sa ko, dapat nga atamanon ang Dunsol River. Sabi ko, sir. Kasi ang Dunsol River nga, nagpo-produce nga ng nutrients na nagluluwas nga duman sa Dunsol Sea, Dunsol Waters. Naduman lang. Naduman lang. Tapos ini ang nagpe-fertilize kang planters. And itong planters nito, ito ang pigdadapo kang krill. So krill, yung pagkakaong kambutandi. So isinurat ko, sir, mo sir ang resulta. Prinotek talaga kang Dunsol LGU, ang Dunsol River. Ito ang naging rason. Yes. Protektahan dapat ang kung dahil lang yan sabi ni Sir Ronel, pag dahil lang yan ng Dunsol River, na contaminate nga yan, nagabos, wala na dyan madyan na butanding. Dahil wala lang ng krill na dadapuunin na, susurupunin na. Alam mo si Sir na Ronel, idulo ko ini. Iyo po, sir. May luluto nga ni kami sir na research. Ang nasa isip naman ni Sir is, nata nga yata, mayumukon ang kwaw sa Santo Domingo compared sa Dunsol and other areas. Yan ang magayuno na research mo yan ni Sir. So, natamananggad na pag sinabing kwaw, Santo Domingo. Santo Domingo. Pag sinabing Abo, Calabanga. Pag sinabing mangga, Davao. Yung mga sir, branding, pero may rason dapat. May rason. So, ngunyan, scientific, gusto mong maaraman, lalo na si Sir Narari, very eager na maaraman anong mga ang klase kay Kwaw dyan. Tabako lang yan, saro yan. Iba pa yan ng mga variants. So, magayuno na research. Abangan ta kung anong magiging result kayo. Iyo, tama. Anyway, tapos vlogging ako ba? Anyway, sir, 1 minute na lang kita bago 11 o'clock bago magtapos sa tuyang programa. Siyempre, sir, gusto takang pasalamatan. Pinaunra. Nagdigdi ka pati. Yung palang ganda, brown out. Ano, sir? Anyway, sige, sir, ano pang gusto mong mga mensahe na ipaabot para mas makainganyan kita ng mga faculty or even contributors sa Satuyang Journal? Yes, sir, salamat. Siguro, ini closing remark ko na lang. Okay po. So, ang nagpapasalamat po ako sa tinaupo po na opportunity na makapag-share on how to publish the research output kan sa tuyang mga faculty sa Bicol University. Ang Bicol University sa pamamayo ni President Arnulfo Mascareñas kasabay sa iyang samuyang Vice President na si Dr. Louie Amano. Cowboy. Asin ang bilog na Bicol University community, padagos na mataunin na serbisyo sa satuyang komunidad sa paagi nin mga publications aligned with the institutions, ang provincial and regional development goals. Sa mga gusto po na mag-publish, ang kansaindang output, permi po bukas ang samuyang opisina nasa East Campus sa Bicol University, or pwede man po nindo akong i-message duman sa kuyang FB or sa email ko na bjbbalilo@bicol.edu.ph. So siguro po
ang iringat po kita, sir. Yes. Ang sigita na ang ralakaw na warang face shield, open na po bagadaa. Opo. And mga G, as in, pirmi mag-iringat. Sa mga faculty, kapwa ko faculty, ang ini-encourage ko, gabos, na maging parte, mag-research and mag-publish. Tanganing para sa komunidad. Opo. Sa pag-asset. Sabi kang UP, publish or perish? Salamat po, sir. Opo. As in sa Radio Veritas po. Okay. Thank you very much, Sir Benedict Balilo. Siya po ang Director kang Publication and Knowledge Management Division kan Bicol University. And gusto niya itong paabutan ng pasasalamat ang gabos na yaon sa likodan kang programang ini. Lalong-lalo na po si Professor Rowena Weng Soylo kan BU Extension Management Division dahil po siya sa inda inihaling programang ini na pighatod niya mo sa indo kada aldaw nin Huwebes. Good morning man po sa gabos na Vice Presidents and sa stamuyang Presidente si President Arnulfo Noli Mascareñas ang sarong mabuuton mahiguson na Presidente. Salamat po, Sir Benedict. Ako po grabe sa inyong pag-iliba, Set de Matera, sa pangalan ni Professor Edgar Banameda, Set de Matera po ini. Salamat hasta sa masaling Huwebes. Good morning po sa tuya, Gabos. Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Tigbisa na sa Radyo Veritas Legazpi.